Ti ai dite, ti ai dite che o ai fat un brutissim sium. Judimi, Pascualin. Un brut sium? Sì. E alore nol è di prime, nol è nuie, sù, no pues savê ce da l'ostrie che tu ti sês insumiade, eh? Vûstu che ti disi la veretât, eco. O scugni lassâti, Pascualin! Ma va? E là varessistu intenzion di lâ? Dulà che o ai di lâ? In chel altri mont! Dîstu pardabon? Une vôs, une vôs che e jessive dal nûl e mi à dite: "Maria, tu sei un'anima buona e presto sarai in paradiso come premio." Sino sigûrs che la vôs che ti fevelave e veve sôl cun te? E tu? E tu crôdistu di restâ chi, cence di me? Eh? Perdonimi, Marie, ma jo là varessio di lâ. Jo chê vôs e à clamât te, mighe me, sâstu. Bundì, Marie. Bundì. Un momentin che o sistemi. Ma no podevistu lassâlu te glesie, eh? Sâstu ce che o fasìn? Eco. D'ore in po o començarò a tirâ jù cualchi biel porco, sâstu? Cussì pol dâsi che no meriti plui il paradîs. E che à batût il cjâf, e ce varie? Al è miôr clamâ il miedi. Eco, sì, miôr clamâ il miedi. Ancje tu cumò clamâ il miedi. E le dotoresse gnove. Ma verementri ce sâstu ancje le dotoresse? Sì, duman matine e à fat un brut sium, disìn cussì. E cumò e je dute... Ah, ma tire fûr, ma cun chel coacervio delle emozioni depresse, no? Ce di tirâ fûr? Chel che à dite le dotoresse. Che misure? Adesso misuriamo la pressione, sa? Misuriamo. Un momento. Va sù e jù. Trop aio? Che fare l'amore fa bene, al è come lâ di corse di chi a Palme Gnove. Po ben, va tu di corse di chi fin a Palme Gnove. Che le vôs che e jesseve dal nûl, sì, e jere le vôs dal Signôr. Quando il giorno verrà, faremo i conti. In compenso, porterò via tuo marito, che si è dimostrato un uomo buono e paziente. Ma tu dormis?